Dai ni gaw, hpa tsun na re ma n chye mat sai. Nau law ma wa sai majaw, ye. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn kungdawn ai hku re, n ging dan ai rai timung, Karai Kasang a magam bungli hta e, shang tsap taw nga hta e, nu wa ni a na mauhpa tsawra myit gaw, ngai na matu myit n-gun atsam kaba nan rai nga sai hku re. Yang e, nau hpawng na ma lani tsun da mayu i, ya du hkra gaw, anhte Mandalay Jinghpaw Hpawng Hkalup Hpung ni hku na gaw, ya hte nu wa ni ma, ngai hpe isi kaw ma lani naw tsun yu, nga hte maren wa tsun ai hta e, 2017, April shata du hkra ngai hpe atsawm sha ahkang jaw dat ai hku re, ngu ai dai lam hpe ma, nu wa ni hpe lu shana ai hku re. 2017 ni April shata hpang ga de ngai lama wa ang mat ai rai timung, tsawra ai nu wa ni a majaw ngai wa gaw n rai na re. Lama wa ra tim ma naw e, nanhte hpe mala la n ja n hpra ngu na ngai tawn da na hku she re, nanhte hpe ngai tsawra ai ngu na ma tsun yu hku re gaw, hpa majaw na nga yang, n hkawng n kyet ai, n kung n kyang ai hku na mi tsun shadum nga rai timung, kawa la ni ngai na ga hpe grai madat ya majaw, chyeju dum ai. Yesu Hkristu hta ni hte ni rawt jat galu kaba wa ai, kun hpe woi awn ai, chyinghkai kawa la kaja tai ya majaw, wa la ni a matu ta hpawk dum ya ga ye. Na, nna ni hpe ma grai chyeju dum ai. An ni hpa n hkawng n kyet ai rai timung, ye, ning shi ning hte rai ga law, ngu na tsun wa ai ten hta e, nanhte kanu kana ni, madu wa na janmau ni tai let e na kashu kasha ni hpe atsawm sha na makawp zinlum galaw ya ai, hpa manghkang lam ni hpun hku hta n shaprut ai sha rai na, ngwipyaw Hkristan dinghku a na hpunjum ni e, wan mang hpe shagrung ai gaw hpunjum re da, dinghku hpe shalum ai gaw kanu num re nga majaw, nu num ni kanu kaja tai ya majaw ma, chyeju dum ai, ta hpawng e kanu na ni a majaw. Dai na, ramma shi shadang sha ni, dai ni du hkra ngai law law lang tsun ai hte maren, sara e dai gaw bri taw nga, dai naw sa woi la ya rit law nga na, ngai hpe kadai ban shana i, dai ni ya masum ning daram she rai wa sai. Ramma ni shi a na prat hkrun lam hta e, ngang ngang kang kang rai na, tinang gun hpai ang ai magam bungli ni hpe e, naw kaji nga ma ni a matu kasi kaja madun ai na, woi awn taw nga ai ramma shi shadang sha ni hpe ma grai chyeju dum ai, ta hpawk hte shagrau la ga i, ma ni chyawm ai gaw yawng anhte ma hta galu kaba wa nga hpe mu lu ai majaw ma, grai chyeju dum ai re gaw, re gaw, dai ni gaw, tsawra ai hpunau ni a matu nambat langai lang na, ngai hte rau sha ai Madu Yesu Hkristu a na, shana lusha poi lamang ma rai na re ai majaw, dai Yesu Hkristu hta e, anhte gawde tawn da ai, ga shaka ningnan hpe e shabyin ai, Madu a na chyoi pra ai asai a na lam hpe anhte lami jawm myit yu rai nna, dai asai gaw nang ngai anhte a matu gade wa manu dan nga a ta? Gade wa manu dan ai hta sha n re i? Nye a prat, na a prat hpe gade daram lachyum rawng ai hku na galai shai kau ya ai. Galai shai kau ya gaw sha, anhte hpe n jahkring tawn da ai sha, galai shai nga ai prat hkrun lam hta nang ngai anhte dai chyoi pra ai asai hta gawde tawn da ga shaka marang e, aw, chyoi pra ai wenyi gaw ngai hpe lakawn nawn ya nga she rai nga ai. Ngai hten mat za mat n mai, yat mat n mai ai, Madu nye Madu ndai daram hpu la ai chyoi pra asai hpe hkaw kau ya sai she rai nga ngu na, manu shadan hte shawng lam hpe anhte gwi gwi sa shangun ai atsam ningja anhte grau nna lu ga ta? Dai rai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe Hkristu a asai hta ngu nna gawde tawn da ga shaka poi daw de anhte sit shang sa wa na re ai majaw, Hkristu a asai hta nang ngai anhte a na prat hkrun lam, gara hku lachyum rawng nna, shawng lam hpe Madu a ninghtoi tai lu ai sakse hkum ni hku na, anhte gara hku sa ga ta ngu ai lam hpe e, anhte lami jawm myit let e, n-gun atsam la ga, ngu na ga saw mayu ai. Lata san tawn da ai chyum mungga chyawm ai gaw, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, kaji 13 kaw na rai nga ai. Ya chyawm gaw, shawng e tsan gang nga ai ni, nanhte gaw Hkristu a asai hte Hkristu Yesu hta e ni wa manit dai. Ni wa manit dai, ndai ga si hpe Ehpesu ngu gaw manu maka mare kaba rai nga, dai mare kaba kaw nga taw nga ai, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni a na prat hkrun lam hta e, Madu, anhte a Madu gade daram hpu la ai asai hpe hkaw kau ya nna, anhte hpe yubak mara ngu ai Satan a na dawng kawng kaw na hkrang shaw la ai, hkye la ai, shalawt la ai, ndai lam hpe galoi mung myit dum nga na matu ya, dai re ai majaw, myit e anhte pru mat a she la, ndai kahti kalai hpe anhte hti mat wa ai hta, 1 Petru gaw anhte myit sha anhte hti mat wa saga i, anhte hpe dai yubak ngu kaw na da, ja gumhpraw hte mari la n ni? Ding nga tsun ai i, ding anhte dawng kawng kata kaw na anhte hpe dai Madu a na chyoi pra ai asai hte anhte hpe galai la tawn da she re. Dai majaw ndai hkye hkrang la ai chyeju hkrun lam ya dai ni gaw i, hkye la hkrum sai ga shaka lusha hte sit shang na ni hpe n-gun atsam jaw taw re ai majaw, ndai Madu a na asai, anhte a Madu gade ram manu hpu la nga ai. Anhte hpe lai wa sai ten da, yubak mara ngu ai a marang e, Madu Karai Kasang hte anhte daw hka mat saga ai, tsan ga mat wa sai rai timung, ya dai ni Kawa ngu ai Karai Kasang ngu ai hpe, anhte kasha tai lu ai hkawhkang, Abba, Wa e ngu nna shaga na ahkang, gade daram ni htep ai ngu i, Kawa kasha sat san yi ngu gaw, mungkan ntsa hta e ni tek htum ai rai sai. Ndai lam hta anhte gara hku na pra hkrun lam hpe gaw gap a ta, ngu ai lam hpe anhte myit dum na matu re ai. Shingran laika daw kaba 12 daw hpe anhte hti maw wa ten hta, daw kaji 9 kaw na anhte hti wa ten hta, hpa lawm a ta nga yang, jahtum na nhtoi hte hta e da, shaloi mungkan ting hpe hkalem kau ai nat hte Satan ngu ai, moi na lapu rai nga ai maren numraw kaba gaw jahkrat kau ai hkrum wu ai. Ndai gaw asun sung na အောင်ခြင်း e, lani mi na nhtoi hta madu bai du sa na ahkying ten hta e, anhte gup la na awng dang ai ngu ai na hpun da ndai hpe rai nga, shanhte gaw sagu kasha asai a majaw, ndai lam hte awng dang ai lam ndai gaw, gara hku byin ai re ta? Nang ngai anhte ram myit n lawm ai law, ya na gaw Shingran laika hta tsun ai gaw, hpa baw tsun na ta nga, shanhte gaw sagu kasha asai a majaw mung, tinang sakse hkam ai mungga majaw mung, shi hpe dang kau lu na mu ai rai nna, si ai du hkra tinang a asak hpe n lahpawt ma ai. Tsun yu gaw, ya na gaw tsun ai hta e, ndai lam hte yawng hkra byin tai wa na, asun sung naw, နောက်ဆုံး naw, အောင်ခြင်း အခွင့် hpe anhte hkam la na ahkying aten hta e, anhte a na arawng aya ngu ai, anhte a na atsam marai hte n re ai sha, hpu la ai sagu kasha asai a majaw she re. အဆုံးစွန်သော အောင်ခြင်းအခွင့်ကို ပေးခြင်းသည် သခင်ယေရှု သွန်းတော်မူသော အသွေးတော်အားဖြင့် ရွေးနှုတ်တော်မူခြင်းအရာ၌ rai nga. Dai rai majaw, anhte gaw ndai lam hta sadi dung ra ngu hta e, tinang sakse hkam ai mungga majaw re. Law law la IKBC gaw tsun sai i, lani anhte a na dai ni hkye hkrang la hkrum ai ni gaw, hkye hkrang la hkrum ai chyeju hte gin dan ai asak n-gawm sa lam hta, madu a matu anhte sakse kaja gara hku tai ga law. Ya ndai lam hpe nawk hkring poi daw hpang wa ai hta, anhte ndai hpe anhte hti na re ai. Rai gaw, ya dai ni anhte asai a na lam hpe tsun nga ga re majaw, ndai asai ngu ai ndai wa, dai ni nang ngai anhte a na Hkristu a na hkaw kau ya asai, anhte a matu hpa baw hpu la nga ta? Tsawra ai nu wa ni, chyeju san san hte sha, anhte ni Chyum laika hpe npawt sharawt na hti wa gaw, Ningpawt Ninghpang laika ngut sai, Pru Mat Wa laika ngut sai, Jaw Jau laika ngut sai, ya hte ndai hpat kaw na anhte Bu Hkawm laika hpe anhte hpang nga saga ai. Chyum mungga hpe anhte hti let n-gun atsam la nga ten hta e, Jaw Jau laika kaw du hkra du ai ahkying aten hta anhte hpa baw sharin la lu a ta? Karai Kasang gaw, mungkan ni hpe hpan majang ai Karai Kasang re, Karai Kasang gaw mai kaja Karai Kasang re ai, Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang, san seng ai Karai Kasang re ai. Dai rai majaw, anhte shi hpe nawku daw jau ai, shi hte bai htinglu htingla ai lam hta e, asai gade daram ahkyak ai ga shaka dingsa daw da, anhte sharin la lu chyalu rai sai. Hkungga amyu myu a lam hpe anhte Jaw Jau laika ting hta e anhte hti lai wa saga ai. Dai hkungga hta e asai lawm ai hte na, anhte hpe bai kalang bai hkrang shaw la ra ai. Israela amyu sha ni a na jahtum jalai na galaw ra mara raw ai nhtoi hta hpa baw di ra ta? Sagu kasha lahkawng hpe la, langai hpe i Israela amyu sha ni a na matu hkungga shatai sat kau ai, langai mi hpe gara de dat dat ai rai, nam mali kata dat dat ai. Dai zawn re kumla hpe gara kaw sa anhte jahtum jalai mu lu ga ta? Hkristu anhte a matu nawng jau kau ya ai hkungga shi a sakngawm sa lam hta mu lu ai n re i? Anhte a na matu yubak mara, yubak hta galu taw nga ni hpe hkye hkrang la na matu, anhte a matu shaza kau hkam ai hku a lam hpe lahkring anhte sakse hkam na re ai. Anhte a matu hkaw kau ya asai anhte hpe mari la ai i? Mari la ai hta e, shi anhte hpe e, lawt ai lam, hkye na lam hpe galaw sai. Dai hta grau nna, htani htana hkrung rawt ai, mi kaw dai dat kau dat ai sagu kasha zawn, anhte hpe lawt lu ai lam hpe jaw ai le i? Dat kau hkrum ai sagu kasha, anhte hpe lawt lu ai hkye hkrang la ai chyeju, dai Madu Yesu Hkristu hta, dai ni anhte mu lu ai n re i? Chyum laika hpe atsawm sha hti wa ten hta e, Madu Yesu Hkristu sai hkaw kau ai lam, lam mali hpe e anhte mu lu na re. Dai lam mali dai hpe ya dai ni anhte dai mi gaw jawm n-gun atsam la ga, ngu na kadun ai hku na dai mi sa mayu re ai. Nambat langai lang, Madu Yesu Hkristu sai hkaw hkra re, anhte kaning re, anhte a sakngawm sa lam hta lachyum pru nga a ta? Tinang tinang sara wa mung, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai zat la mi kaw na anhte yu rai gaw, sai hkaw a gaw shara mali ting ting nga wa nga, nkau mi gaw i Chyum laika hpe, tamang ga shang ga n ga le i, chyai la bai na hti shalai ma wa ni matu nau n dum na re. Rai tim, dai ni gaw ndai ga shaka sai hta gaw de tawn da, ga shaka ningnan gaw anhte hpe masha ningnan shatai ai, asak hkawm sa lam hpe anhte jawm myit yu nga re majaw, ndai asai de seng na anhte myit yu ra. Nambat langai asai hkaw ai lam gaw, Luka kabu gara shiga laika hta e, daw kaba 22 kaji 42 kaw na 44 du hkra, anhte hti mat wa rai yang, ndai gaw e Madu Yesu Hkristu gaw, shi a na jahtum na lam hpe, ndai gaw e physical sai hkaw ai hku na jaw gaw n tsun da yaw. Rai timung, shi a na salu salat ni wa sai zawn hkaw ai, ngu, sai tawng sai pa zawn e hkrat hkra na, Madu Yesu Hkristu nang ngai anhte a matu akyu hpyi taw nga lam hpe, nang gaw tsun taw nga. Ndai asai hkaw ya lam gaw, anhte a matu hpa baw wa seng nga a ta? Ya, ga shaka lusha poi daw de shang wa na hta, wa e, nang ra n yang gaw, shi akyu hpyi ga na yaw, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau ya rit. She tsang law, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga ntsa hta shi masha majing hku na sa hkrung ai re. လူ့ဇာတိကို ခံယူခဲ့တော့ တကယ့် လူသားစစ်စစ်ဖြစ်တော်မူတော့ ကယ်တင်တော်အရှင် na lam hpe dai ni anhte myit taw nga. Dai re majaw ga, masha ni kaya jahpa hkrum na, shi she chye kaya le, tsawra ai nu wa ni re n rai. Asawng asang dai wa Nazaret na masha ba hkau hkra kau na mung, dat tama se, yang hpa hpyit ai, nya hpyit ai nga i. Kalala anhte nye chyu nye na hpaw hkrum yang kalala ai zawn n nga le i. Hkau e dai lam ni naw hkum tsun sa taw nga na zawn nga le i. Shi kaya hkrum na shi chye ai, nu wa ni. Kaya hkrum na gaw asun sung gaw mawk hkying yaw. Dai ni masha ni anhte hpe sa ru ai sha, myi man kaw pyi mahtoi gun hkra na anhte hpe kadai n galaw ga shi rai lu. Tu di hkya di la de, hkye hkye la de, ka ai lang u hpya ya rawng ai su, kau kau di ni ga, chyaw mai su. Dai gaw shi kaya ai e, masha langai hku na, shi machyi hkam ra na re, shi chye ai. Wa jaw ya criminal ni hpe wudang ntsa e hpung kawng de sa ai ten na, zat na ni shi atsawm chye, shi Nazaret masha re gaw. Yuda ni a htung hta dai ten na Roma ni up hkang taw nga legal status hpe shi atsawm chye. Kade daram li la ai lit hpe shi gun ra na gaw shi atsawm chye ai. Dai hta sha n-ga wudang ntsa jen hkra ma gaw loi la wa shadu ai. Dai gaw majoi e anhte woi zawn tsam woi hpun lung grau hkawm ai n rai nga ya dai gaw, tu ti sha ma nga. Dai majaw shi tsun ai ya na gaw, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau ya ai. Rai timung, ngai ra ai hku n rai, nang ra ai hku she rai u ga, ngu nna hpyi wu ai. Dai shaloi lamu de na lamu kasa langai mi dan pru nna, shi hpe sa shalan lu ya wu ai. Myit masin nachying nni nkri hkrum ai majaw, shi grau nna kyu hpyi shaja wu ai. Shi a salat mung sai tum sai pa zawn ga de hkrat lu ai. Ndai kaw na anhte gaw sharin nga lu ai. Tsawra ai nu wa ni, လူသားတစ်ယောက်အနေနဲ့ anhte sakhku hkawm sa nga ten hta e, ဇာတိသဘောနဲ့ ဝိညာဉ်သဘော anhte gaw galoi ma dum doi taw i. Karai Kasang ni hpan machyang tawn da shaloi, anhte shinggyim hkrang bung hte maren hpan machyang tawn da re majaw, anhte gaw kaja ai lam hpe chye myit chye mang ai, chye lata la lu ai အစွမ်းရည်, လုပ်ဆောင်နိုင်သော စွမ်းရည် anhte kaw nga ai. Chyalu sha re, masha shagu kaw nga ai. Rai timung, dai gaw yubak mara ngu ai Satan na dawng gawng wa anhte hpe hkalem hkalau gaw, masha shagu nang hpa n kaja ai chye ya hte anhte pat jasan hpe galaw nga ai na. Rai timung, dai capacity hpe anhte ningdang kau nna, anhte dai Satan a dawng gawng lata la lam de hkan nawk ai. Rai timung, ya na gaw Madu Yesu Hkristu sai tung sai pa nang ngai anhte a matu hkaw kau ya na matu, shi hpyi ai ten hta, it's not in his will. Ngai ra ai hku n rai u ga, nang Madu ra ai hku she nye a sakhku hkawm sa lam hta hkawm sa lu u ga, dai hpe shi tsun ga. He denied himself. Shi sakhku hkawm sa lam hpe shi ningdang kau ai. Dai ni Hkristu a hpang de hkan nang taw nga nang ngai anhte a na sakhku hkawm sa lam hta e jawm myit yu ga. Madu Yesu Hkristu nambat langai hkaw kau ai asai gaw ya na gaw rai nga. Sai tung sai pa zawn ga kaw de hkrat ai ga lu. Nu wa ni, gara kaw na yu yu wa hka sai kun ngai n chye ai. Rai timung, သေချာတာတစ်ခုက ဒီမှာ record ထဲမှာ hpa majaw da nga yang, sai tung sai pa zawn hkrat nga. Dai အသွေးတော် wa anhte na sakhku hkawm sa lam hta lachyum n kam shapraw ai. Prat hkrun lam hpe nang ngai anhte hkawm sa nga ai ten hta, poi daw lusha law law na ya hkri hpung sha ni yin la ga shaga anhte hti na re. Rai sa, shing nga saga gaw, Madu a myit ra lam hpe anhte hkan nang ai. Nye myit ra lam gaw nawku jawng mung ngai kam sa shi ai rai nna, manang wa lu na akyu hpe tinang a akyu zawn mung ngai n dang kabu ai. Hpa majaw, လောကကြီးက ရှင်ပြန်ခြင်းနဲ့ သွားတာကို သူသာသွားတယ်ဆို ငါရှုံးသွားပြီလေ rai nna. Rai timung, Chyum laika gaw sharin na, God's will is to appreciate other success. Kaga masha ni a na awng dang ai lam hpe anhte chye kabu law, ngu mu gaw, ya dai ni Madu a na asai nambat langai hkaw kau hkrum ai, ndai asai ndai gaw, tsawra ai nu wa ni, nang ngai anhte a na sakhku hkawm sa, ya anhte Madu a hpang hkan mayu ai, hkan mayu ai law rai lu. Hpa Madu a hpang a, Madu e, ngai na hpang hkan mayu ai, dai gaw na e, sutgan rai ni yawng du kaw ni na hkan nang wa rit le nga hte, dai gaw challenge rai nga i, dai shi ningdang sai. Tinang myit machyu mayu wa gaw, Madu a hpang hkan na matu n loi na. Dai na nambat langai, anhte a matu hkaw kau ya Madu a asai lam hpe, dai ni anhte myit wa hta e, Madu Yesu Hkristu a na akyu hpyi ga, anhte gaw lachyum rawng u ga. Madu e, nye a na prat hkrun lam shawng lam hte matut hkawm ai sakhku hkawm sa lam hta, ngai ra ai hku n rai u ga. Madu nang wa ra ai hku na, ngai hkrung lu u ga, ngu ai. Nambat langai na, Madu a na akyu hpyi ai ga gaw na hkaw kau ya anhte a na asai gaw, lachyum rawng nga na matu, matut na anhte myit dum ga. Nambat lahkawng, gara shara kaw wa a, Madu sai hkaw kau dai ta? Kyu hpyi na, gaja wa rai sai gaw, i, Gethsemane sun gaw, shi hpe sa rim la mat sai. Dai gaw hkaw ai sai jaw gaw, dai n re law, Petru wa kahtam kaw dat nna, shi hpe sa rim la wa kaw na, na langai di kaw na hkaw ai sai she re ai. Rai timung, hkinjawng agyi Kayahpa nta kaw du. Dai kaw na kalang bai, Pilat hpang de woi sa, shanhte grai dawdan n mai sai gaw, i. Rai yang gaw, Pilat wa gaw myit shadik rai nga shi hpe e. Bai, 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 ndai wa hpe i, anhte Roma ni a htung nga hte maren, kayat di na bai dat dat na hku nga jang gaw, 40 ကြိမ် gade rai, တစ်ကြိမ်ရော 39 ချက် rai nga shi hpe adup na gaw. Nu wa ni, dai 39 lang hpe hkam na matu grai yak ai da yaw, dai na jan kyet jang masha gaw si wa re majaw, 40 ကြိမ် တစ်ကြိမ်ရော kayat ra rai nga. Masha gaw yit dai pu hku palawng ni yawng je nya ma, je nya ma, dan chet gaw. Lai wa ka ai law nan re shi ta, shi sai ni gade ram ye, anhte The Passion of Christ hpe yu ai dan na, ngai dai daw hpe n kam yu ai. Hpa majaw Madu hpe gaw, she i hpun du ngan gaw bak dan da hku ni na, a byen ai she rai gaw i. Dai chya put gaw hpa naw lawm ai rai. Namya jik zawn zawn san ai arai de ni naw lawm taw nga le. Dai asai wa, nang ngai anhte yubak a hka hpe wa ra na, the suffering, the pain, the Passion of Christ hpe anhte yu wa da na, ndai a matu shi hkam ya shi re gaw, Roma mung masha ni gaw shagun dat ai laika hta, yubak a shabrai gaw si ai du hkra anhte wa ra na re. Na chyen sa na nga law, Isaya ma. Dai rai majaw, ndai Isaya hpung sha, oh, Isaya laika taw, sorry. Isaya laika, ga shaka dingsa hta e, 53 kaji 4 kaw na 6 du hkra, kaja wa shi gaw, anhte a ana ahkya gun kau ya nna, anhte a yawn hkyen ai hpe hpai kau nu ai. Shi gaw Karai Kasang a lata hte ari ahpri adup hpyi ai hte ni nkri hkam sha ai wa rai nga ai ta law. Madu anhte a matu du sa ya, dai shara gaw machyi ging ai ngai she re gaw, nu wa ni chyawm me gaw n chye ai. Mawsan awng ngu wa machyi ging ai re dai shara gaw. Hpa majaw shi hpa yubak mung n chye ai wa hpe dai nye a matu hkam ya na matu shi re da, ala. Dai majaw kalang lang, shinggyim myit ni hpe grai machyu mayu wa dan hta, ngai Yesu hpe a na, kaja wa a na, n de de e, nye matu machyi hkam ya, nye matu ahpye lam tai ya ra na, ngai hte ahpye lam rai ging ai rau wa. Ya nu wa ni lama di yu ga, kai ya nanhte kashu kasha lu ni hkrai rai nga. Na kasha hpe adup na nga jang, n re naw, ngai hpe mahtang dup rit nga na hkrai rai nga, re n rai. Dai anhte a na kawa aya hpe la ya Madu Yesu, nang ngai anhte ahpye alam adup ajin rai ging ai. Shut tawn da ai majaw, i, anhte ngoi de Myen jawng lu yang grai chye gaw, i, lama ma shut sai nga jang, hpai gu gaw tet mata yat, let pat, dai ra mi su ai shara rai jang gaw, ching dong la. Ya ngai hpe myit yaw, grai n jaw law, ya nye ta ya hpa naw machyi ai zawn nga, dai nga lam tsun jang. Anhte sara langai grai mazut ai tan kru kaw na i, hpa sha shut tim ching law kaba law hte, dai hte na ngai na tan kru maw gaw, ya nye kasha hpung sa nang na ta hpe yaw grai nup taw nga i, ya shi tan sanit rai sa. Kade machyi na ngu le i, ching law na shawng shawng nga ngai naw dum ai. Tan mali shing na sara hte, tan kru shing na sara gaw, nye prat tup jaw lup masi nga. Nau adup ai majaw le, hpa sha rai adup. Apyi ahka sara pyi sa ya ra naw. Dai pyi sat ai hpe kadai la ya le? Yesu. Dai rai majaw, anhte hkum hpe ningdang kau na ngu ai hta i, anhte Madu a hpang de hpa majaw hkan ra a ta? Madu a myit ra hpa majaw hkan ra? Nang ngai anhte ahpye lam rai na, asai hpe Pilat a nta n daw, tara dawdan ai wang hta e, Madu 39 lang lang ai na, adup ajin ai na, shi hkam na ya nu ai. Dai majaw Madu ngai a matu hkam kau ya sai ngu ai, ndai pyi sat jin i, wa kau ya ai machyi hkam ya hpe, anhte myit dum let, ga shaka asai hta, anhte matut nna, shi hta e sadi dum ga. Nambat masum hta e, shi wa, Yuda ni a na hkawhkam hkinjawng re nga na, i tsun nga gaw, Meshiya, hku na tsun yang gaw, teng a gaw Meshiya nga na shi tsun la gaw n rai nga, masha ni tsun tsun ai rai nga, rai timung shi na mung gun hkan ai. Dai hta ya na gaw tsun ai, Marku a buga ra shiga laika daw kaba 15 kaji 17 gaw, shi gaw dai nga ra re nga gaw, aw, rai sa i, nang wa i, Yuda ni a na hkawhkam rai sai gaw. Dai rai nna shi gaw shanhte gaw hkyeng ai hpun nba shi hpe jahpun nna, Ju lagup hkrit nhtawm shi hpe shagup mu ai. Yuda ni a hkawhkam e, nang a lu myit dai law, ngu nna shi hpe shakram mu ai. Ndai shagrau ai n re law. Dai ni yaw sara Mawsan Awng hpup up dang wa nga di nanhte kaja shagrau. Ya dai majaw ya nkau mi ngai hpe tsun na re i, sara ndai doctor degree lu gaw nga, nang gaw apat mung n shakap nga le nga i, masha ni doctor ni grai shakap kap ai gaw, ngai kaya ai. Dai majaw ngai n shakap ai re ai. Hpa majaw, Karai Kasang a magam gun na matu hta dai n hkyak ai ngu na ngai shadu ai i. Ndai gaw ap nawng daw jau, dingmaw di na ap nawng dum ai mung n rai u ga. Ya ndai lam ni hpe ngai myit wa yang, ngai kaya ai Madu a man hta e. Hpaji grau chye wa ai hta, anhte grau shagrit shanem na matu, anhte gaw lit nga ai ngu na ngai hkam la re. Dai majaw, anhte Myen mungdan kaw na jahpun dat ya ndai rup hpe ngai i, arawng mi alu rai na, aw, ngai hpe grau kaba bungli galaw na matu, ngai hpe lit tsatsa mai rai nga ngu na ngai hkam la. Hpa majaw, ya nang gaw Madu a hpe shagup dat ya ai, Ju lagup a majaw i, ya kalang la anhte la ni mung hkaw ya ngai na size gaw nambat 24 rai nga. Loi chyat ai chyawp jang, ga nang gaw sai hkang hkang ai le i, hkang hkang wa. Madu hpe e mawk yin galaw let, asawng asang di let, shagup dat ai Ju lagup n shang gaw, dagraw kanin dat ai ten hta e, nang ngai anhte a matu, hkye la madu ngu na, arawng aya ngu na, asung sawng gaw, pyi sat jin hpe shi galaw ten hta, lui hkrat ai asai gaw, nang ngai anhte hpe yubak masha ngu ai tsam kaw na, Karai a kasha gaw hkawhkam hkinjawng amyu shatai na matu sharawt dat ai, taw naw dwi naw re ai. Tsawra ai nu wa ni, gade daram manu dan ai rai ta? Mi gaw yubak masha i, lam pe hpa nya kwi kwa i, asun saw naw matsut matsat nga ai anhte tsun jahkrat u ga. Ding re tsam kaw na hkye la hkrum ai, chyoi pra ai da law, nanhte nang anhte daram myit pat suk pe taw nga masha hpe. Dai arawng aya hpe shi hkam la lu na matu, nang gaw ju lagup gup hkam na, taw lai de adwi law, dai ni nang ngai anhte manu n shadan ging ai i? Dai majaw, dai ni gaw, mi gaw yubak kap ai asak pyat tan ni, ya dai ni gaw, hkye la hkrum ai, chyoi pra ai ni e nga rai nga, rai nna anhte hpe gaw, ဒီရာထူးပေးဖို့ သခင်က ငါတို့အတွက် ဆူဖြတ်သရဖူကို သူဆောင်းခဲ့ရရှာပြီးတော့ အသွေးသုံးခဲ့တာပါ။ Dai sa hkaw ya sai hta, dai ni anhte tsaw hkrum ai rai majaw, ga shaka ningnan ngu ai gaw, အပြစ်သားဘဝမှ ဘုရားသားသို့ promotion rai nga i. Ya ndai hpe galaw dat ai hpe, anhte myit dum let e, anhte ndai ga shaka lusha sai de, dwi daw de, hkam la ga. Nambat mali hta e, anhte hpe e, hpabaw wa shadum ya nga ga ta? Ya na woi, nambat mali daw de, anhte sa wa ahkying aten hta e, anhte myit dum ra na lam hta e, ya na gaw e, anhte hpe shadum nga lam hta, nambat mali hta gaw, hkazing re ai. Ya na gaw e, nambat mali hta e, anhte a matu, ya na me tsun ai hta, ဆူဖြတ်သရဖူ lam hpe tsun nga ai hta e, ya na ju gaw teng nga yang gaw, anhte a na matu manu maka rai na, hkazing kaba rai nga. Ya na gaw e, Ningpawt Ninghpang laika hpe, ya na daw hpe ngai hpe hta mayu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw hpe e, anhte yu wa ahkying aten hta, hpa baw lam lawm ma ta nga yang, ya na gaw e tsun ta hta e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 daw de anhte hpe hti yu ai hta e, shinggyim masha ni a na shahpyit tawt lai ra rawng ai lam ni a majaw, anhte hkrum sha ra na lam gaw, နဖူးက ချွေးခြေမကျအောင်, anhte gat hkai ai shara kaw nna, dai kaw na tsingdu tsingman hte yu ni e zingri zingrat. Rai timung, mi tsun ai promotion gaw hta anhte hkam la na, nni nkri tsinyam tsindam lam ni yawng hkra, dagam dala ndai lam ni mahkra, myit anhte kahti galai hti lam, dai dagam dala lam hpe lawm nga. Dai dagam dala dai ni yawng hpe Madu Yesu Hkristu shaprai kau ya, dai shi gup kau ya ju lagup hta, Madu ra tsaw awng hkawng ai hku na hkawm sa taw ni a prat hta, a ju, n ju na sai nga anhte lawm ai rai n rai? Anhte mungkan ga hku Hkristu yu wa nga gaw e, 26 hpe anhte hkawn ai na, anhte prat hta a ju n ju na sai na, yubak ngu ai ju hpe hpa rai, bai kapyi ju, dan gaw နာကျင်ခြင်းဆိုတာ မရှိဘဲနဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်းအရာနဲ့ promotion galaw ya re ngu hpe anhte dum ga. Anhte gaw nambat mali hta e hkaw kau ya sai gaw, Karai a kaw sa hkaw re ta? Dai ni nang ngai anhte yawng chye ai, wudang ntsa e hkaw kau ya sai rai nga ai. Ramma ni hpe ngai kalang sharin ya byin ai i, sara azau na mahkawn hta e hpa baw ka da ta? Hkaw kau ya ai shi sai, anhte yawng a matu shaza kau hkam ai shi hkum wudang nan sakse tai nga sai. Dai mahkawn dai hpe hkawn dat shagu ngai hpa baw dum a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu na အဆုံးစွန်သော နာခံခြင်း, dai hpe ngai dum ai. Mi nambat langai daw de bai hta wa de hta, shinggyim myit hku na shi wudang lam de bai hkawm na grai hkrit ai. Dai majaw byin mai rai yang gaw, ndai gawng hpe ngai kaw na chyeju hte shalai kau ya rit, nga na shi hpyi jang nga. Rai timung, ngai ra ai hku n rai u ga, Karai Wa myit ra ai hku rai u ga, dai tsun nga. Ya gaw hkrit rai jang ngai hti na re, rai timung, ya ndai kalang hta hti mayu ai. Ya shanhte shat sha nga ma yang, Yesu gaw muk la shaman ya nna, ahkyep alep di nhtawm, sape ni hpe jaw let, la sha mu, dai gaw nye a hkum rai nga li ai, ngu nu ai. Bai gawm hpe mung shi la nna, shakawn kungdawn ngut jang, shanhte hpe nanhte yawng dai hta na lu mu. Dai gaw yubak mara hpe rawt kau myit ga, law law a matu ru kau ya ai, dai ga shaka de seng ai, nye a asai rai nga li ai. Ya ndai gaw, gara hku shi wa galaw na rai? Wudang ntsa gaw rai nga ai. Roma hpyen la ni ready rai taw sai. Shi hpe jen na matu wudang ntsa e jen shakap kau na matu hpri adit ra sai gaw, ga, laksama sara, shawoi hkan gaw shi she sumdu hpai hpai rai wa i, ndai kalang chyawm me gaw, shi lang lai wa ai hpri wa shi lata kaw she kap sai law. Shi adup yu lai wa sai sumdu kalang dem dem nga hte, nang ngai anhte a na matu hkaw kau ai sai ni mang mang she n pru taw nga taw. Madu Yesu Hkristu laksama sara re ai majaw, chyawt ta ni mung grai nga na re i? Shi a nan ja de htu bang dat ai, sun sawng gaw lan shet gaw, nang ngai anhte a matu yubak hpe htu hkra raw kau ya na matu re lam yet di tsun ai. Dai kaw na sai ni, ngwi pru wa sai hte. Ndai gaw shi gara kaw yaw shadawng shaja lam hta shi lau. Ndai gaw anhte yu maya yu dat yang, Madu a na kaba lang ai tsawra myit, anhte mu ai, anhte manu wa shadan ai i? ဒါပေမဲ့ တစ်ဆင့်တက်ပြီးတော့ တွေးကြည့်ရအောင် ချစ်တော်မိတ်ဆွေတို့။ Dai gaw hpa baw lawm a ta nga yang, Shi kawa ga hpe jahtum du hkra madat mara mat wa ai nga rai nga. Dai hpe Myen ga hku gaw, တပည့်တော်ဖြစ်ခြင်း nga i, sape tai mat wa i shi. Jahtum du hkra, အဆုံးစွန်သော နာခံခြင်း rai nga. အဆုံးစွန်သော နာခံခြင်း dai hpe galaw re lu. Madat mara i. Anhte yubak mahkra hpe htum hkra raw dat kau na matu, shi kawa ngu ai, hkye la ai wa na, hkye la na magam bungli hpe galaw na matu, kasha shingtai zawn sa wa ai wa na, jahtum hta အဆုံးစွန်သော နာခံခြင်း, madat mara lam hpe sape majing ngu na anhte sa wa sai. Dai majaw, anhte ga shaka lusha poi de, anhte sit shang ai ahkying aten hta e, kaba la ai Madu a na tsawra myit hpe anhte myit dum nga hte maren, anhte shawng lam na practical Christian living hta hpa baw di ga law. Dai sumsing na kawa ga hpe jahtum du hkra madat wa wa hkye la ai Madu Yesu a na prat hkrun lam a jam na hpe anhte yu nna, nang ngai anhte a na prat hkrun lam matut na, ndai ga shaka lusha poi hta shang lawm na, mungkan e pru sa wa na masha shagu na prat hkrun lam hta, ngai gaw Madu a na ga hpe madat mara ging ai, ngu ai, anhte hpe shatsam taw ai ga hpe anhte matut na dum nga na rai ga ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ya dai ni anhte Madu a ga shaka lusha poi hta anhte shang lawm lu na saga ai. Hkalup hkam la ngut sai masha shagu gaw, Madu a shaka dingda ga shaka hta anhte shang lawm saga hte maren, ndai lamang hta shang lawm na matu mung, nu wa ni hpe saw lajin yu ai. Ndai hpe anhte hkam la ga ai ahkying aten hta e, Madu anhte a na hkaw kau ya ai asai lam ni hpe anhte myit dum nna, Madu ra tsaw hku na hkrum chye ai, hkan nang hkan sa ai lam hpe anhte gaw ga, Madu a na wa kau ya lam hpe anhte myit dum manu shadan ai hte rai nna i, Madu, anhte a Madu hkrung ya sai ngu hpe myit dum let e, dai shaka shaka sai hta shi a sakse kaja ni tai lu na matu, matut na da ting ga, ngu na ga saw mayu ai re, chyeju rai kaba sai.